Tina Turner, Ratu Rock and Roll, meninggal dunia usia 83 tahun. Jakarta, CNBC Indonesia. Penyanyi legendaris Tina Turner meninggal dunia pada Rabu, tanggal 25 Mei tahun 2023. Penyanyi yang populer lewat lagu What's Love Got to Do With It itu menghembuskan nafas terakhirnya pada usia 83 tahun. Mari kita saksikan videonya berikut ini. Mengutip laporan CNN Internasional, Tina meninggal di rumahnya di Kusnach dekat Zurich, Swiss. Tanpa dia, dunia kehilangan legenda musik dan panutan, kata keluarganya. Dengan musiknya dan hasratnya yang tak pernah berhenti untuk hidup, Tina memikat jutaan penggemar di seluruh dunia dan menginspirasi bintang-bintang masa depan. Hari ini kami mengucapkan selamat tinggal kepada seorang teman tersayang yang meninggalkan kami semua. Karya terbesarnya, musiknya, Tina, kami akan sangat merindukanmu. Demikian bunyi sebuah pernyataan di halaman Facebook Tina Turner yang terverifikasi. Tina Turner punya julukan Ratu Rock and Roll, yang menjadi raksasa pop pada 1980-an. Mengutip The Guardian, Tina sudah lama sakit. Dia didiagnosis menderita kanker usus pada tahun 2016 dan menjalani transplantasi ginjal pada tahun 2017. Pada 2020, Turner mengatakan kepada Guardian bahwa meskipun ia menderita masalah kesehatan yang serius, ia merasa sangat bahagia dalam 10 tahun terakhir hidupnya. Kebahagiaan sejati dan abadi datang karena memiliki semangat harapan yang tak tergoyahkan. Apapun yang terjadi, katanya, itulah yang telah saya capai, dan merupakan keinginan terbesar saya untuk membantu orang lain menjadi benar-benar bahagia juga. Tina Turner lahir di Amerika Serikat pada tanggal 26 November tahun 1939. Dibesarkan di Tennessee, Tina memetik kapas bersama keluarganya saat masih kecil. Di Tennessee juga, dia bergabung dengan kelompok paduan suara gereja. Dari situlah kecintaannya pada musik muncul. Nah, itulah tadi sekilas informasi Tina Turner. Ratu Rock and Roll meninggal dunia di usia 83 tahun. Untuk informasi selebrita selanjutnya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan tombol loncengnya. Terima kasih.